Aski urukïpan taqinitaki, buenos días. Aski urukïpan yatichiri. Aski urukïpan yatichiri. Aski urukïpan yatichiri. Qallantañäni, ¿ya? A ver, levanten las manitos, en ese orden vamos a iniciar, ¿ya? Está bien, yatichiri. Aski urukïpana yatichiri. Yatichiri. ¿Dónde está? Ya. Un segundo, ahora iniciamos. Ya. Ahora sí. Iniciamos. Isabel Luque. Aski urukïpana yatichiri. Aski urukïpan kullaka, phuqhat sutimasti? Phuqhat sutijax María Isabel Luque Ramírez. Kawkitätasa? Naya Altu markatwa. Kuna lurirïtasa? Naya call centerawa. Ah, kawkins irnaqta? Nayan La Pazan irnaqtwa. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Saturnowa. Mamamansti? Mamajan sutipax Margaritawa. Tatamax kuna luririsa? Tatajax uta luririwa. Mamamasti? Mamamax wawa uywiriwa. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux saxra uruwa. Qharürux kuna urunisa? Qharürux samañ uruniwa. Waliki kullaka María, jikisiñkama. Jikisiñkamanay, yatichiri. Walikiw kullaka María. Karen Centeno. Aski uruku, ¿se me escucha? Sí, su cámara, ahora sí. Aski urukïpanay yatichiri. Aski urukïpan, phuqhat sutimasti? Phuqhat sutijax Karen Centeno Ordoñowa. Kawkitätasa? Nayax Puno markawa. Ah, kuna lurirïtas kullaka Karen? Nayax yatiqtawa, yatiqta. Kuns yatiqaskta? Nayax educación primaria yatiqtawa. Ah, yatichiriñtak, waliki kullaka Karen. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Jaimewa. Mamamansti? Mamajax sutipax Delfinawa. Qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanïtwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Kullakajax sutipax Yadirawa, mayni kullakajasti sutipax Mariawa. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux saxra uruwa. Puno markan, Perú markan anchhitax kuna pachasa? Puno markan anchhitax, 5 alwa, 21, marattaka. Tanakaw? Sí, digamos. Ah, ya. Kuna maranktansa kullaka Karen? Maranktansa, ah, ya. Sería el año, ¿verdad? Está preguntando. Así es. Ya. Sería 2000wa, 2000, 2000wa, 200, 1200. 22. 2222, wow. Ay, 2022. Pau. Ah, me he confundido en esa parte. Waliki, kullaka Karen, jikisiñkama. Jikisiñkamay, yatichiri. Ya, hay que practicar, Karen. Helen Angela. Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipan, kullaka Helen, phuqhat sutimasti? Nayaks sutiks Helen Angela Quispe Rodríguez. Kawkitätasa? Nayax Arjatisi, yatichiri. ¿De dónde eres? Nayax Chukiyawu marka. Ah, ya. Kuna luriritasa? Kuna luriritasa. Nayax arjatiri, yatichiri. Ah, waliki. Kawkins irnaqta? Kawkins, ¿Dónde trabajas? Janiwa, yatichiri. Janit irnaqta. Jani irnaqta. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tataxa sutix Ángel Quispe Quispe. Mamamansti? Mamaxa María Luisa Rodríguez. Tatamax kuna luririsa? Mamax kuna luririsa. Mamaxa luririja, comerciante, yatichiri. Jalakipa? Jalakipa. Ah, ya. Qawqha jilanitasa? Jilatxa, yatichiri. Qawqha. ¿Cuántos? Qawqha jilanitasa? Maya jila. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxa, jilaxa luritisa. No, pues, te estoy preguntando el nombre, no ocupación. Ah, disculpe, yatichiri, jilaxa sutixa Ronald Osmar Quispe Rodríguez. Anchitax kuna pachasa? Kuna pachasa. Kuna pachasa. What time is it? What time is it? Ay, sorry, teacher. Maya, paya, kimsa, pusi, phisqa, suxta, 60, 6. Yatichiri, me incorporé a las clases y estaba poniéndome al día, ¿no? Y viendo los sufijos y demás. Entonces, estoy tratando de ver los videos, pero realmente la enseñanza es buena y hubiera deseado estar más antes, ¿no? Para que poder absorber esto mejor. Ya hemos hecho, estamos haciendo conversación básica. Te falta, Helen. Practica, practica, ¿ya? Ya, yatichiri, está bien, lo voy a hacer. Nidia, pasa. Nidia. Aquí, profesor. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqhax sutixax Nidia Apaza Yucrawa. Kawkitätasa? Nayax Puno markatwa. Kuna luriritasa? Naya aljiritwa. Waliki. Kunanaks aljta? Nayax aljta manq'anaqa luri, ¿cómo se llama? Juyranaka. Ah, waliki, kullaka. Jumax uywanakanïtati? Jani uywaniti. Ah, ya, qawqha kullakanïtasa? Mä kullakanïtwa. Kullakaman sutipax kunasa? Sutipax kullakaxa Jessica. Jupax kuna luririsa? Yatiqiriwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka Nidia? Jichhür saqra uruwa. Ah, kuna maranktansa? 2022 marani, este, maran. Maranktanwa, ya. Ya, kuna phaxsinktansa? Phaxsin. Kuna phaxsinktansa? Este, ¿cómo se llama? Profesor, me olvidó esa parte, no tengo ni. ¿Qué mes estamos? ¿En qué mes estamos? Llamayu phaxsi? No, falta para llamayu, ya. Entonces, achuqa. Anchhitax kuna pachasa? Pachasa. 5 alwat 28 q'atanakaw saraqi. Waliki, kullaka Nidia, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, waliki. Mónica Huanca. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. Ukat sutimasti? Naya sutixa Mónica Huanca Maldonado. Kawkitatasa? Naya Choqueyapu markantawa. Jichha naya San Pablo, Brasil markan kamasta. Ah, waliki, kuna luriritas, kullaka Mónica? Naya astróloga, astrólogawa. Ah, waliki, waliki, jumax Juan Manuel de la Torre uñtati? Jisa, yatichiri. Waliki, waliki. Brasil markantachax irnaqaskta, qawqhapachas irnaqta? Qawqhapachasa irnaqta. ¿Desde cuánto tiempo? Yes. Naya San Pablo, Brasil markan kamasta 1974. ¿Desde 1974? Ah, 22, 72. Ah, waliki, walja marak juma ukan jakasta, waliki. Kullaka, jumax uywanakanitati? Ah, jisa, yatichiri. Kuna uywanitasa? Pä phisiwa. Ah, kuna saminis phisinakamaxa? Mä phisiw, mä janq'u phisiwa, mä ch'uchi phisiwa. Ah, waliki, jumax jilanakanitati? Jisa, yatichiri. Mä jila, pä kullaka. Jilaman sutipax kunasa? Jilajan sutipax Ronaldo Maldonado Huanca. Jilamax kuna luririsa? Jilajan ingeniero, ingenierowa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux sarja uruwa. Anchhitax Brasil markan kuna pachasa? Anchhita 7 alwat 31 q'atanakaw saraqi. Ay, waliki, kullaka Mónica. Yaqhürkam, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Waliki, muy bien, Mónica. Siga practicando. Gaby Cuima. Aski urukipan, kullaka Gaby. Su micrófono no está activado. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax phuqhat sutixa Gaby Cuima Aguilar. Kawkitätasa? Chukiyawu marka, Chukiyawu markatätwa. Kuna luriritasa? Nayax yatichiriwa. Kawkint yatichta? Nayax San José, no. Nayax San José yatiqañ uta irnaqi. Ah, waliki. Qawqha wawanakarus yatichta? 20 wawanakaru. Ah, waliki. Jumax uywanakanitat, kullaka? Jisa. Kuna uywanitasa? Mä anuxa. Ah, sutipasti? Anuxa sutipa Changueo. Ah, jiwa sutikirakisa. Kuna saminis anumaxa? Janquwa. Ah, waliki. Jumax jilanakanitati? Jisa. Qawqha jilanitasa? Mä jilanita. Jilamax qawqha maranisa? Jilataxa 40 maraniwa. Ah, jupax kuna luririsa? Jupax yatichiriwa. Yatichiriwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Saqra uruwa. Ah, waliki. Yaqhur jikisiñän, jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkamay, yatichiri, pay suma. Waliki, muy bien. Marco Pari. Presente, yatichiri. Aski urukipan, jilata Marco. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Marco Antonio Pari Barrientos. Kawkitätasa? Puno markatwa. Kuna luriritasa? Yatichañatak tuktwa. Ah, waliki. Qawqha maranitasa? 25. Ah, waliki. Jumax jilanakanitati? Sapa wawatwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipa Alfredo sutiniwa. Jupax kuna luririsa? Irnaqiriwa. Ah, mamaman sutipasti? Isabela. Jupax kuna luririsa? Utanakiki, uywanakiki arnaqi. Kuna uywanakanitasa? Khuchimpi, wakampi, wallpampi, ukaki utjituwa. Qawqha wakanitasa? Pä wakaniktwa. Ah, kuna saminakanisa? Ch'iximpi, mä janq'umpi, ch'iyarampi, payakiwa. Ah, walikisa. Anchitax kuna pachasa, jilata Marco? Anchita 5, 36 sarankiwa, yatichiri. Waliki, jilata Marco, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Pay suma. Ok, muy bien, siga practicando. Wilmer Luis Coyo. Wilmer. Wilmer se ha dormido, parece. Esperamos. Luis Chalco Álvarez. Presente, yatichiri. Walik, kawkhanktasa, uñjsmati. Ahora sí. Aski urukipan, jilata Luis. Aski urukipanay, yatichiri. Ukat sutimasti? Nan sutixaxa Luis Chalco Álvarez satawa. Kawkitatasa? Kawkitatasa, jilata Luis? ¿Me escuchas? No se te escucha. Nayax Moquegua markatatwa. Ah, Perú marka, walikisa. Kuna luriritasa, jilata Luis? Palla pallatwa. Ah, waliki. Kamsatas kuna sutinis Perú markan palla pallaxa? Akan palla palla, ukham satawa. Castellanonsti? Policía o militar, ¿no? Ah, walik, walik. Aka wakikparakiw. Jumax qawqha jilanitasa? Pä jilanitwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilanakan sutipaxa Mary Chalco satawa. Ah, mayninsti? Paula Chalco también ukham satawa. Ah, walik, walik, jilata. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipaxa Aurelio Chalco satawa. Mamamansti? Mamitajansti Olga Álvarez. Ah, jumax uywanakanitati, jilata Luis? Como uywanitwa. Kuna uywanitasa? Mä anunitwa, pä wallphanitwa. Anumax kuna saminisa? Ch'aram, janq'umpiwa. Ah, walik jiwakipachaw. Kuna sutinisa? Spike satawa. Jiwa sutikiw, jilata. Jichhürux kuna urusa, jilata Luis? Jichhüruxa saxra uruwa. Ah, waliki. Kuns jichhürux lurata? Jichhüru jaltawiw jichhüruxa. Ah. Jaltiw saraxa. Walik, walik. Atipanitaw. Ah, ya, ya, ya. Askina. Waliki, jilata Luis, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien. Siga practicando. Gracias. Wilmer Luis Coyo. Wilmer. Yatichiri, aski urukipan. Ahí estás. Aski urukipan, jilata Wilmer. Kawkintas chhaqatataway. Kankat, ankan. Martit suyt'it, yatichiri. Aka. Walik, walik. Ahí estás. Aski urukipan, jilata Wilmer. Aski urukipan, yatichiri. Sutimasti? Nayan sutixax Wilmer Luis Coyo Fernández, ukham satatwa. Kawkitatasa? La Paz markatatwa, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayax Jakhuritati. Jakhuritwa, yatichiri. Ah, kawkins irnaqta? Akan La Paz markan irnaqta, yatichiri. Ah, waliki, jilata Wilmer. Jumax jilanakanitati? Say, yatichiri, pusi jilanitwa. Ah, kullakanakasti? Payaw, yatichiri. Ah, tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Ricardo Coyo Condori. Mamamansti? Ignacia Fernández Fernández. Ah, waliki. Tatamax kuna luririsa? Tatajax uta luririwa. Mamamasti? Aljañ isi, Isinakta alji. Saya, yatichiri. Uka, ah, uka, waliki. Jumax utan uywanïtati? Uywajaniw, yatichiri, mä anitu utjiw. Ah, sutipax kunasa? Sutipax Duque sataw. Kuna saminisa? Mä mayja ch'iyarita janq'umpiwa. Ah, walikiw, jilata. Anchitax kunapachasa? Anchitax niyaxaw suxta alwa 42 niyaxaniw. Ah, ya. Me falta un poco. Waliki. Waliki, jilatar Wilmer, yaqhürkama, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien, Wilmer, siga practicando, ¿ya? ¿Alguien más le falta? Jisa, yatichiri. ¿Ya? ¿Me escucha? Le escucho, pero no le veo. Un poquito, entonces. Ah, sí, creo. Ahora sí. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutipa Kenia Rosario Mayta Paz. Kenia Rosario Mayta, ¿no ve? Sí, Mayta Paz. Kawkitatas, kullaka? Nayax Alto Patatatwa. Kuna luriritasa? Nayax ingenieratwa. Kawkins irnaqta, kullaka? Nayax planta azucarera irnaqta. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxax sutipax Beima. Jupax kuna luririsa? ¿Cómo me dijo, yatichiri? Jupax kuna luririsa, ¿él a qué se dedica o qué hace? Jilïr kawkïriwa. Me dijiste que tienes solo un hermano, ¿no? Sí, jisa. ¿A qué se dedica? Es contador, kawkïriwa. Ah, jakhiri, jakhuri. Jakhuri, no. Ah, ya, waliki. Tatamax kuna luririsa? Tataxa sutipax Santiago. Kuna luririsa? Tataxa yatichiriwa. Ah, mamaman sutipasti? Mamamax utankiriwa. Ah, ya. Jumax uywanïtati? Mä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Nayax anunïtwa. Ah, anuman kuna saminisa? Chumpiwa. Ah, waliki, jichhürux kuna urusa, kullaka Kenia? Jichhürux sarja urunwa. Ah, waliki, yaqhürkama, kullaka. Yaqhürkama, yatichiri. Muy bien, walikiw, pero siga practicando, ¿ya? Sonia, micrófono no está encendido. Ah, ahora sí. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax Sonia Luján Maidanawa. Kawkitatasa? Where are you from? ¿Puede repetir, por favor? Kawkitatasa? ¿De dónde eres? Ah, Chuquiago marka. Kuna luriritasa? Entonces, nayax aljiritwa. Kawkhans aljta? Jayp'u. Ah, jayp'unakat aljta. Choque, Jayp'u, ¿me puede volver a repetir? Kawkhans aljta, ¿dónde vendes? Ah, La Paz marka. Ah. Jumax uywanïtati, kullaka? Jisa. Kuna uywanïtasa? Pä pisinakampi mä anunïtwa. Ah, jumax wawanakanïtati? Janiwa. Ah, jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux saqra uruwa. Kuna maranktansa? Kuna marantansa? Ay. Kuna marantansa? 6 No. Alwat. No. ¿Qué año estamos? Kuna maranktansa? Ah, 2022. Waliki, jikisiñkam, kullaka Sonia. Jikisiñkam, yatichiri, pay yatichiri. Waliki, hay que practicar, hay que practicar. Son preguntas básicas. No puede haber confusión. Harber Huaycho. Harber. Yatichiri. Ya, kawkhantas. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Harber Huaycho Parisaca satätwa. Kawkitatasa? Se cortó, no lo escuché muy bien. Kawkitatasa? Ah, nayaxa El Alto patata. Kuna luriritasa, Harber? Nayaxa qulliritwa. Kawkir yatiqañ, kawkir qulliñ utans irnaqta? Nayaxa Escoma qullir utana irnaqta. Ah, waliki, Escoma markana. Ah, waliki. Jumax jilanakanitati? Mä kullakanitwa. Kullakamax kuna luririsa? Qullirirakiwa. Jupax kawkins irnaqi? Jupa qullir uta Puerto Acostana irnaqi. Ah, uksankamakti irnaqapxta. Ukhamaw, yatichiri. Ah, waliki, jilata. Kuna pachasa anchitaxa? Anchita 6 alwa, 50 k'atanakampiw saraqi. Ah, waliki, jichhürux kuna urusa? Jichhürux ñanqha uruwa. Kuna phaxsinktansa, jilata? Llamayuñ phaxsin, achuq phaxsinktanwa. Ah, waliki, jilata Harber, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki. ¿Alguien más falta dar su examen? ¿Alguien no ha dado su examen? ¿Todos? Hoy es el último día, por si acaso, ¿ya? ¿Alguien? Presente, presente, yatichiri. Ah, ya, Vicky. Aski urukipan, kullaka, no te veo, su cámara. Ya, jisa. Ahora sí. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax Vicky, nayax sutixa Vicky Arapa satawa. Kawkitatasa? ¿Qué dijo este yatichiri? Kawkitatasa. Where are you from? Nayax Tacna, Perú markatawa. Kuna luriritas, kullaka? Nayax yatichiri. Wawanakarut yatichta? Jisa, Jisa. Qawqha wawanakarus yatichta? Ya. Nayaxa 11 yatiqiri. Ah, waliki, jumax uywanakanïtati? Janiwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxa Federico. Mamamansti? Mama Clara. Jumax jilanakanïtati? Pä jilatanitwa. Kullakanakasti? Janiwa. Ah, jilatanakaman sutipax kunasa? Vamos a ver, jilata Gary. Ah, Gary jilamax kuna luririsa? Contador. No, no me acuerdo cómo era contador. Jakhuri. Ah, ya, jakhuri, jakhuri. Ah, ya, waliki. Jichhürux kuna urusa? Ñanqha uru. Anchhitax kuna pachasa? Phisqa tunka, phisqa tunka, aquí en Perú, phisqa tunka, phisqa tunka alwa. Phisqa tunka, 50 de la mañana. No. Ah, ya, phisqa almat, tunka, phisqa tunka pusini. Pusini katanatwa sarak, así. Kuna maranktansa, kullaka? Ah, ya. Nayax 36 maranitwa. No, ¿en qué año estamos? Kuna maranktansa? Ah, ya. 2022. Ah, waliki, jikisinkama, kullaka Vicky. Jikisinkama, yatichiri. Hay que practicar. Jisa, jisa. Laura Edith. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqhax sutimax Laura Edith Choquetanga satawa. Kawkitätasa? Altopata markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax qulliritwa. Kawkhans irnaqta? Puerto Acostana irnaqta. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux ñanqha uru, ñanqha uru. Kuna maranktansa? 2022 maranisa. Maranktanwa, ya. Ah, maranktanwa. Tataman sutipax kunasa? Tatamax sutipax Florencio Choquetanga satawa. Mamamansti? Mamamax Delia Tarqui satawa. Tatamax kuna luririsa? Tatamax t'anta luriri. Jumax jilanakanitati? Jisa, yatichiri. Qawqha jilanitasa? Pä jilanitwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Sutipax Marcelo Choquetanga satatwa. Payiri Oscar Choquetanga satawa. Ah, waliki. Jikisinkam, kullaka Laura. Jikisinkam, yatichiri. Ok, sufijos posesivos te falta manejar, ¿ya? Rodríguez Montserrat. Aski urukïpan, yatichiri. Aski urukïpan, kullaka, phuqhat sutimasti? Nayax jutimax Anisha Montserrat Rodríguez Choque. Kawkitätasa? Alto Pä markatätwa. Kuna luriritasa? Nayax yatiqiri. Kuns yatiqaskta? Su micrófono se ha apagado. Nayax República de Japón. Ah, waliki. Kuna t'aqanktasa, ¿en qué curso estás? Tercero de secundaria. Ah, waliki, kullaka Montserrat, jumax jilanakanitati? Mä kullaka. Kullakaman sutipax kunasa? Kullakax Arlel Maciel Rodríguez Choque. Ah, waliki, tataman sutipasti? Tatapax jutimax Lucio Félix Rodríguez Nina. Mamamansti? Tatamax Victoria Nora Choque Canaviri. Tatamax kuna luririsa? Tatapax palla palla. Mamamasti? Mamamasti aljiriwa. Ah, ya, jumax uywanitati? Janiw, yatichiri. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux kuna urusa? Ñanqha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? ¿Podría repetirme, por favor, yatichiri? Kuna pachasa? What time is it? ¿Qué hora es? Ay, no sé, yatichiri. 7 alwa pachawa. Jikisinkam, kullaka Montserrat. Jikisinkama, yatichiri. Ok, siga practicando. Vamos por buen camino, Montserrat. Por último, Oscar Siñani. Aski urukïpan, jilata. Su micro. Aski urukïpanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutixax Oscar Benigno Siñani Mamani. Kawkitätasa? Nayax La Paz markatwa. Markatwa. Kuna luriritasa? Nayax ingeniero. Kawkins irnaqta? Nayax La Paz municipiona irnaqta. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Remigio. Mamamansti? Teodora. Qawqha jilanitasa? Pusi jilanitwa. Kullakanakasti? Kimsa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, Oscar? Sajra uru. Anchhitax kuna pachasa? No, suxta, paqallqu, paqallqu alwat, paya k'atanakaw sarki. Wa, waliki. Kuna maranktansa, jilata Oscar? ¿Qué año estamos? 2000. 2022 marantanwa. Ah, waliki jilata, jikisiñkama. Jikisiñkamay yatichiri. Waliki, ukhakama. ¿Alguien ha dado? Pregunto por última vez. Hoy es el último día, hoy terminamos. Ya, creo que nadie. Muy bien. A ver. Walik, jilanak, kullakanak, ukharu aymar yatiqaw tukuytan, ¿ya? Entonces ahí terminamos el aprendizaje del idioma aymara. Tienen hasta el día domingo, creo, el tema del video. Entonces, al final vamos a cruzar toda la información entre todas las tareas, el trabajo final escrito, el video y lo que es el examen final. La siguiente semana, a mediados más o menos, el día miércoles o el jueves, va a salir la lista oficial de los habilitados para que puedan verificar su nombre, ¿ya? Entonces, los voy a enviar un enlace a los grupos, estén atentos en los grupos. Y ahí lo único que tienen que hacer es corregir o para verificar si está correctamente sus nombres para el tema del certificado, ¿ya? Y aproximadamente dentro de 2 semanas, a partir de la siguiente semana, van a estar los certificados, ¿ya? También vamos a comunicar. Entonces, puede ser tal vez 3 semanas, digamos, ¿no? Pero los voy a tener informados respecto a sus certificados y la forma de entrega, ¿no? Los certificados los recogemos en Puno, ¿no? Entonces, en el momento que estamos recogiendo, generalmente entregamos en Puno, ¿ya? Los certificados. Y aquí en La Paz entregamos en un día específico y también hacemos envíos al interior, ¿ya? Ahora el detalle es con los que están en otros lugares, ¿no? Por ejemplo, de Brasil o de Tacna, entonces ahí coordinamos la forma de hacer llegar sus certificados. ¿Listo? Entonces, un placer a todos haber compartido estos, creo, 4 meses. Y espero que se haya comprendido y espero también que de alguna forma haber contribuido al aprendizaje del idioma aymara, ¿no? Como verán ustedes, el aprendizaje no es cuestión de días o meses, ¿no? Sino es constancia, dedicación y principalmente práctica, ¿ya? Entonces, tienen que estar constantemente, de alguna forma, aprendiendo, practicando, ¿ya? Entonces, escuchen radios, televisión que hablan en aymara, o traten de comunicarse con personas que hablan el aymara. De esa forma van a poder aprender de la mejor manera. Un placer. Jikisiñkam taqini. Creo que Luis, ¿quieres decir algo? Yatichiri. Marco, adelante. Yatichiri, sí, muchísimas gracias, ¿no? Estos 4 meses que hemos llevado con usted el aymara básico, yo la verdad me siento muy contento. Al igual, ¿no?, que todos los compañeros, yatichiri, quisiera hacer una pregunta, hay compañeros que han subido sus videos, dice, el día martes, y no se ha aprobado hasta el día de hoy, Sí, ¿será por el tema que está mal o tal vez tendríamos que enviar de nuevo, ¿no? Yatichiri. No, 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 recién vamos a probar. Yatichiri, la segunda preguntita, con el tema de Perú, yatichiri, no nos hemos podido encontrar la última vez que nos citó, yatichiri. Ah, la última vez no he podido llegar y sigue bloqueado, ¿no? O sea, anterior viernes, ¿no? Ahora, Sí, yatichiri. Supongo que estos días van a arreglar, ¿no? Pero Voy a ir a recoger, igual tengo que ir a recoger certificados de cosmovisión, de un diplomado que hemos hecho. A eso iba a ir el día viernes, pero está pendiente. Tal vez la siguiente semana o la subsiguiente vamos a estar en Perú, igual en Puno, ¿ya? Ya, yatichiri, muchas gracias. O si no, es cuando entreguemos el certificado, ¿ya? De Aymara. ¿Listo? Ya, ya, yatichiri. Walik, ¿alguien más? ¿Palabras finales? Aski urukipan, yatichiri. Daniela. Sí, buenos días, yatichiri. Agradecerle por este curso. Realmente yo empecé de cero y me llevo una experiencia muy, muy linda. Quería preguntarle, yatichiri, si va a abrir el curso de Aymara intermedio. Ah, ya, vamos a ver, depende cuántos terminen, ¿no? ¿Ya? Entonces está en función a cuántos, del momento anda 43 su examen. Entonces hay que ver cuántos de estos 43 han cumplido con todas las actividades, ¿no ve? Entonces vamos a cruzar la información. Depende de eso, ¿ya? El tema del aymara intermedio. Si no, vamos a esperar al aymara que está iniciando el próximo mes. Entonces significa agosto, septiembre que puede haber aymara intermedio. ¿Ya? Está bien, gracias, yatichiri. Walik. Yatichiri. Doctor, buen día. A ver, ¿de dónde empezamos? A ver, Luis Chalco. Después yatichiri. Alexander Edgar. Ya, dale, Luis. Yatichiri, primeramente, no, agradecerle, ¿no? Hay veces el que habla también no es muy continuo con el aymara y ahorita con estas clases estamos aprendiendo. Muchas gracias de antemano, yatichiri. Quisiera preguntarle, yo no pude realizar el pago para el certificado por las clases, no, por motivos de trabajo me encuentro lejos. ¿Cómo haría? Al momento de la entrega. En el momento de la entrega. Por certificado, ¿no? Sí, pero lo que pasa es que no voy a poder estar en Puno de repente, ¿no? O ¿de qué otra manera se realizaría el pago? Siempre voy cada 3, 4 meses a Puno. Es que yo no estoy en Puno, ¿no? Yatichiri. Ah, por courier podemos enviar. Ya coordinamos cuando ya estén los certificados, ¿ya? Ya, y los trabajos, por decir, yo me quedé en el trabajo 16, no realicé el 17. Falta uno. Sí, pues, todavía hasta el día domingo. Hasta el domingo tengo para presentar. Sí, todo. Domingo es el último día del video, ¿no ve? Pues a partir de eso vamos a revisar todas las tareas también. Ah, ya, ya, yatichiri, gracias. Walik, Alexander. Yatichiri, buenos días y agradecerle. Muchísimas gracias por la oportunidad de que uno ha mejorado muchísimo. Yo he mejorado muchísimo aprendiendo aymara. No sabía ciertas cosas, algo básico sabía, ¿no? Pero muchísimas gracias. Yo vivo en Tacna y ya coordinamos con el tipo de certificado y también el pago no lo hice. Tal vez se puede hacer a través de Western Union, ¿verdad? Sí, vamos a coordinar cuando ya estén los certificados. No se preocupen, ¿ya? Listo, yatichiri, bendiciones, muchísimas gracias, éxitos a usted. Estamos en contacto, Alexander. Muy bien. Yatichiri, aski urukipana, yatichiri. Aski urukipan, Edgar. Gracias, doctor. Buenos días. Edgar Laura. A ver, Edgar, luego Quinto. Yatichiri. Ah, ya, dale, dale. Quinto, dale, dale. Aya, wali yusparätatawa, yatichiri. Kuna kunasa a veces pantasistakiwa, naxa ukhamax phuqhatanxtwa. Tuptasiñäniw jumampix. Waliki, ajan, ajan uñkatasiñäniw, yatichiri. Waliki, jilata, kawki Punota, wali, wali yusparätatawa, yatichiri Román. Waliki, jilata Edgar. De Puno eres, ¿no ve? Punotataxaya. Nayaxa Tacna markatatwa. Ah, ya. Jayati, jayati Punotxa. Jayaw, maya arumjam jutañaw, maya arumjam jutañaw. Ah, Tacnata Punuruxa. Ah, ya, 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 ya. A ver, inachay. Pero munasnaw yatichiri, jutawa Punurux jikisiñäniwa. Ah, ya, ya, ya. Awisanipxamaw, yatiyanipxamaw. Walja urun faltkipan, ¿ya? Ya, yatichiri, ya. Wali yusparätataw, yatichiri. Jikisiñkama, yatichiri. Jikisiñkama. Ahora sí, otro Edgar. Gracias, Edgar Laura, doctor. Lo que quería decirle solamente, muchas gracias. Las clases muy interesantes, muy didácticas, y aparte podemos repasarla porque está en YouTube, y le quedo enormemente agradecido. Solo eso, doctor. Muchas gracias y adiós, compañeros. Un gusto. Walik, jikisiñkama, ¿ya? Walik, yaqhürkama, WhatsApp ukataman aruskipañan, ukan yatiyanipxam kuns, ¿ya? Walik, jikisiñkam taqini. Jikisiñkama.